discuss about a poem. This poem name is Hadulwi Mwtai, which was written by Rabindranath Tagore and translated by in Kokborok Chandrakanta Murasing. So class 9 students, you all listen carefully, okay? Now I will explain in Kokborok language. Okay, students, norokno ang tabuk Hadulwi Mwtai koklopno kisa pori khwnanai. Norok bo pori naidi. Khulumung surimung mwtaini samung bebak tongthong kwlaiwi dogar berepjak mwtai nok besero tamoni ma tong nwng? Sak saichung huijagwi mwnago sabono nwng biyai khogwi buino mwtai kwrwi nogo naharlai da mokol phiyogwi. Bo thangkha hamu phunui je o samung tango borok. Holong swbai tankha lama bisilaio siring sorok. Satung watwi joto bai baksa bo tongo. Hadulwi boni yak koknwi nango. Bono solwi phaile hadulwio sakari kwthar swlaiwi mukti, mukti wngkha, mukti, mukti boro mannai, mukti boro tongnani mwtai baithang sagono khajak, khajak bo jotoni thani. Tongra thung riyai mung khumjari tongthung, ri kichik thung hadulwi nangthung, samung bisingtwi bo bai baksa kolomtwi kochok thung riyorwi. Kok swlaikha Chandrakanta Murasing. Students, ang nokno koklop pori khwna rwkha, tei o koklopni kok bwkha ang norokno kisa short short khe sawi thangnai. Naidi kok bwkhao tamoni swijak. Sai ra sai rang swbaiwi chini bororok mandobo, mandop tangwi aro khani twi mwtaini mang achuk rio. Bono mandop doga, bono mandobo doga sowi tonio. Doga phiyogwi bono chwng phung dipor sari khulumo, surio, ker chini sak baithang tei nukhungni hamarini bagwi. Chwng chini bororok hajar hajar rang khibi chwng mondir tango. Ha, mondir tangwi chwng a mondiro, mane mwtaini mandop tangwi chwng mwtaini mang bero chwng mwtaino suri laio. Bono chwng tamo khlai, suri bai paikha, phung sari chwng, phung sari chwng bono khulumo, surio, tei bono chini sak baithang chini hamari, chini langmani hamari sano. Tei bono chwng suri bai paikha hwnkha khe chwng bono doga sowi, tei mwtai mandopno doga sowi tonio. Amo haiya diba, students? Hwnkhe naidi, phiyaba oro koklopnai saka je, koklopnai tamo saka bini je giyani rwbam bai, ha, nasigwi naidi mwtai mandobo tongya. Bo tongo kheto panthor, hasuk hatai je jaga rogo borok dukho kolomtwi kosto khlaiwi, tamnai kolomtwi khiklaiwi hopung sapung samung tangwi tongnai, amo hai bororok tongmani jagao se chini mwtai tongo. Samung tangnairok haino bobo kothor watwi satung tei hadulwio tukuwi samung tangnairok bai gwdalwi tongo. Samung tangyawi bono suriwi kebo mukti manya, bo chini mangtangni hadulwi bai baksano khajak hinwi oro koklopnai saka. Mane, chwng tini kunu samung khlaiyawi sudu mwtai mandobo simi thangwi chwng mwtaino simi sanwi tongma bai chwng abo kunu din manya. Chwng sak baithang thangwi chwng cheton khlai khe se chwng mwtaini thani je sanmani abono chwng fulfill khlai mano. Tamo hwnkha khe chwng jephuru phano khulumbo ba chwng mwtaino kunu somoyo chwng mwtai mandobo thangwi chwng mwtai suribo chwng directly mwtaini mangno chwng nukya, chwng mwtai bai nwng mayang kok samai khe chwng sawi manya, chwng mwtaino just chini bwkhani poito tisawi chwng bono khulumbo tei sano tei manmani bo chwng bo mane mwtai chwngno rwma bo, bo direct chwngno yaphari riya, bo chini borokni bisingtwino chwng je sanmano bo pura khlaio. Tei o kokno no sao je chwng mwtaino simi suriwi khulum tongma bai chwng kunu manya, chwng sak baithang cheton khlai khai chwng khlaina nangnai. Tei chwng khlaimani bisingtwi se chini mwtai bo chwngno, chini borokni bisingtwino chwngno hamari rwo, chwngno chini manthai chwng mano. Aboni bagwi oro sao je samung tangyawi bono suriwi kebo mukti manya, bo chini mangtangni, mangtak mane chini, mangtang mane chini logi ono chini logi songono bo, chini logi logi no chini sak baithang ono khajak hinwi samani kok. Tei students, nokni kok bwkha ang obo khwna rwkha, nokno ang tei koyekta line teisa sawi khwna rw phirano. O line khe sai khwna nokno ang. Dogar berepjak mwtai nok besero tamni ma tong nwng? O line ni kokma wngkha, dogar berepwi chwng mwtai nogo mwtai surinai takjak mwtaini mangno soi soi mwtai hinwi chwng khao chongwi nao. Bo mwtaino, mwtai kanino bo tukurio, satrai sogo, chati phunugo tei bono chwng thalik batasa, chati phunugo tei maisa mairung thailik batasa chamani kwtwirokno chwng barogo. Phung sarigo satrai sogwi surio rang ri tei nukhung hamkrai sanwi. Hai diba? Hinkhe baithang hamna chanani bagwi surio, surima ulo mwtaino dance khlaio. mwtai bai baithang kok sana muchungjago tei buphuru mwtai nokhorwi phaiwi bo bai kok saphaino hinwi kanino khatung khaja khe naisingwi tongo mwtaino dogor berebwi. Oboni line wngkha omo hai. Chwng jephuru mwtai khulumo chwng bono tamnai tukurwi musurwi mwtaini mangno tukurwi musurwi satrai sogo tei bono chati phunugo, tei bono maisa mairung rwi chwng thalik batasa rwi chwng wngkha swnamo, tam wngkha batasa rok rwi bono chwng barogo. Amo hai hwnmani kok. Wngkha tei kisa students, norok khnadi, mwtai baithang sagono khajak. Mwtai baithang sagono khajak, khajak bo jotoni thani hwnmani, oboni kokno kisa khwnai nadi. Mwtai hamnani chanani bagwi tei manwi manya, manwi manna bagwi chwng mwtaino surilaio. Phiyaba o hayungo kaham hamya khlainai wngkha chini borok munso rokno. Mwtai baithang phaiwi chwngno mungsa phano khlaiwi rwphaiya. Mwtai kaham no karwi hamya khlaiya. Hayungni joto kaham samung no borokni saktwino khlaijakgo. Tei aboni bagwino koklopnai sakha chini baithangni sagono mwtai khajak hinwi. Actually, chwng jekunu problem ba wngkha hwnkhe chwng chini, chwng mwtaino surio thikno, chwng Bhagwanno surio je chwngno help khlai rwdi hinwi, kintu chini omo hwnkha hwnkhe direct chwngno mwtai phaiwi chwngno help khlai rwphaiya, chini borokni bisingtwino chwngno help khlai rwo. Romdi tabuk, students, jikunu kaisa samung eba emon samung je tabuk chini phano nok tangnai rok phano wngkha ba samung khai chanai rok phano wngkha. A samung khai chanai rokni bisingtwi kaisa mwtai tong hwnma hai. Tini chwng rang puisa gwnang phano chwng a kamno khaina, khai maya. Hwnkhe a kamno je borok khai rwkha, jeta khai rwkha, abono kaisa nini help, je bini bisingtwino nono Bhagwan mane chubaui tongo, amo hai ta. Aboni bagwino oro koklopnai sakha je chini baithangni sagono mwtai khajak hinwi. Okay, student, tei kaisa line noknai kisa saui rwsawano. Mwtai nogo, students, mwtai kwrwi nogo nahale do mokol phiyogwi. Oboni kokno hwnkha hwnkhe mwtai nogo chwng mwtaino surio. Chini dukho birman kaham hamyani kok sao. Phiyaba soidom mwtai nokhorwi chwng bai kok samani tei chini surimarokno khwna phaikha hinwi kebono sama khwnaya kho. Hai diba student, chwng actually mwtaino khulumo thikno chwng poito twiwi, kintu chwngno kunu din chini bwskango mwtai phaiwi je chwng bai kok saphaikha je chini surimarokno khwnakha chwng swkang da nuk, amo hai khe nukya. Aboni bagwi chwng mwtai nogo, mwtaini mang simi se thong thong bachajak, mwtai nogo achugwi mwtai nogo surima bai keboni jwngjal yakakya dukhu birman seplewi manya. Baithang niji thangwi, chwng chini baithang niji cheton khlai khe se buini jwngjal tei dukhu birman katirwi mano. Haino aswk totally mungsa phano wngya, a simari chini sago phaina nangnai, sinimari, simari se chwngno mokol kiyok rwo, abo khe no sajago mwtai kwrwi nahale do mokol phiyogwi. Example romdi students, nokni exam, norok exam rwnani bagwi norok porina nangnai, kosto khlaina nangnai, tei nokni kostoni phol norok mannai. Tei tini norokno Bhagwan a sate sate nokno phan rwnai je norok kaham khe pori manani, je nwng porithani kunu mungsa problem kwrwi wngnani, aboni bagwi chwng Bhagwanno surima sate sate chwng nijibo sak sak cheton khlai thai. Hinkhe se Bhagwan rok bo nono nini cheton khlaimani bisingtwino, chini borokni bisingtwino, chini sakni bisingtwino nono bo chubamung rwnai, amo hai ta. Hinkhe students, tabuk romni norok exam hall o achukna bagwi norok tini Bhagwan thani mwtai mondop thangwi suri simi norok thango je ano pass khlai di Bhagwan hinwi. Norok da kunu sak sak cheton khlai liya. Hinkhe omo hai kunu nini success wngnangno kunu wngya. Tamokhe nwngbo sak sak cheton khlaina nangnai Bhagwan no surimani sate sate. Hinkhe Bhagwan ni bisingtwino chwngno je help khlaikha, tabukno problem khlai tongkha, tei khoroksa phai nono help khlaikha, bo bini bisingtwino nono Bhagwan chubamung rwo. Omo hai ta students, mane omo hai hwnmani o kokma. Okay students, ang norokno taisa ulo kaham khe phwrwngwi rwnai, tei norok line by line ang nono tei sanani tongkho, oboni bisingo norok o koklopno jeske phano swrwngwi nagradi, je line tongmani, hotoba 10 line ni kok ta swrwngdi, 10 line jeske phano swrwngdi students. Tei baki ang norokno nokni group twi pora ri rwnai, norok obono notes khlai nadi, tei pora swrwng nadi. Kokmang jotono swrwngdi students, kokmang tei bini question tongnai, tei option gwnang question tongnai, obo swrwng nadi. Jemon omo hai, Soi kokthai saiwi naharwi swidi. Obo jeta option naharwi swidi hinmani kok, sabono nwng biyai khogwi na baithangno, mwtaino, buino. O jaga option tamo wngnai buino. Eyamo hai jat phaina student, tei kaisa wngkha khe kok bwtang tangsa bai kok kiphilwi swidi. Kok thaisa bai answer rwjaknai. Doga berepjak nogo tamo tong? Mwtaini takjak mang tongo. Mwtai nogo mwtai kwrwi, i kok sabo sa? Kiphilmungo tamo rwkha? Koklopnai Rabindranath Thakur i kok sao. Norok omo hai khe answer mannai. Okay student, nokni bagwi homework obono tongnai. Tini ni bagwi aswkno. Okay, hambai.